de mi humano, es que yo sin ti soy como un barco que no sabe a dónde va. ¿Qué será de ti? A veces pienso que un día volverás, porque tú al fin también mis besos muchas veces no darás. ¿Qué será de mí si cada noche se apodera de mi humano? Es que yo sin ti soy como